Ini cerita Dapur Net. Yo, what up? This is Ricardo. This is Kenny. And Faizal. Kami dari Lagu Dalam Podcast yang pertama di Kota Baru. Hari ini kami akan buat kami punya season 1 episode 11. Wow. Dan the next episode is episode 12, which is kami punya final episode, yang itu episode yang terakhir untuk season ini. Yeah. Kita akan cerita juga tuh di next episode. Nanti kita akan cerita di next episode 12. Awesome. Hari ini sebelum kita start kita punya cerita hari ini, ada a few things kita boleh highlight di sini. Di Hanoi, dorong bilang tajuk dia kan kondom jijik, dia bilang. Kondom jijik. Kondom jijik. Okay. Sebuah gudang haram di Vietnam dikesan mencuci dan mengitar semula kondom. Jimat. Terpakai untuk dijual semula di pasaran. Oh no. What the heck? Macam mana boleh pecah dong rahsia? Alright, ini hal siapa ada gambar lagi? Memang it's disgusting. Seriously disgusting lah. Thank you but no thank you. Tapi China rasanya lama sudah buat benda tu. Ya, bang. Ya, Pandai itu orang. Tukar. Orang kasih tepung saya balik kali kan. Nolak kan. Ya. Ecuador, botol dijumpai dalam rektum wanita. Tu wanita pun dah tahu macam mana rektum dalam dia punya rektum. Well, Doktor leave it to your imagination lah. Doktor terpaksa melakukan pembedahan untuk mengeluarkan objek tersebut, katanya. Tidak, tapi saya tengok gambarnya tidak jauh besar betul lah. Oh iya lah, baru semutannya. Macam terung dia lah. Itu besar. Dia punya X-ray besar, seriously big sebenarnya. Bukan besar. Kamu tahu yang obat batuk tuh, besar lah itu kan. Besar lah itu, gila. Jangan lompat loh, nanti aku kentut. Ya oke, dia banyak. Too late bro. Nanti keluar botol. Keluar lem chop tuh. Di Meksiko, 2 orang lelaki ini melarikan seekor buaya. Ini funny, serius. Apa dia keluar? Dia melarikan seekor buaya. Funny thing about dorong kasih lari ini buaya kan? Sorry. It's okay. Macam mana funny thing dorong melarikan ini buaya kan? Dorong mungkin ada yang jual haram ni kan, yang lorok yang black market ni kan. Tapi di video ni viral, yang kawan dia pergi shoot. Kau tahu dia angkat macam mana? Dia kasih lari. Angkat atas moto. Macam mana tu? In funny stuff, kau tahu macam mana dia taruh? Dia taruh tu buaya, baru dia duduk atas. Baru dia duduk atas tu buaya. Baru dia naik motor. Ekor dia lugai-lugai di sini. Baru itu ikut-ikut lah dia untuk yang rakau di belakang rakau. Ini barulah ledosit. Oh, original. Serius itu Kreatif. Betul-betul. Tapi dia tidak lawan kreatif orang Malaysia lagi lah. Ya. Kancil boleh muat berapa ekor sapi. Sapi. Betul. 3 ekor masuk sapi. Last dia lipat kau. Last ada satu case tu yang itu kan. Accident orang semua kena kejar orang kampung. Masuk di parit kan. Sekali dong keluarkan penutis sapi. Penutis sapi muka dong sob. Itu sapi mungkin tak dentut kah, tercirit kah, terserat kah kan. Prof. Larian penuh, ada yang keluar dari mulut lagi tu. Masuk kacang lagi tu. Oh shit, man. Okay. Boleh saya cium. Oh man, nanti saya share di grup. BTS punya grup masuk pergi IPO. Ya. Initial public offering masuk dorang punya. Awesome lah K-pop BTS. Dorang sudah ada di stock market exchange. Gila. Making money lagi, I don't know lah. Memang orang banyak mau invest sana. Confirm lah kan, siapa nak mau invest? It's worldwide shit kan going on. Fans dia, army tetap invest sama dia orang. Yes. Kaya. Bangkok, satu mayat wanita ni dorang jumpa di kawasan pegunungan di Thailand, tapi tiada kereta dapat masuk, ambulans semua dapat masuk. Another thing, moto juga diangkat. Ya, saya dah nampak. Dia ikat dia sikut begini. I mean, it's a good thing lah. Itu orang kampung sanggup buat begitu. Orang punya macam JKK kampung lah begitu kan. Macam mana dia punya moto berani itu kan. Ya. Itu persoalan dia sebenarnya, yang berani itu. Yang dia ikat, dia macam sorry to say tu mayat pun kira macam dia nak boleh lah. Confirm lah dia nak boleh kasih lurus kan. Sorry guys. Sorry, this is not funny actually. So sorry. Dia macam duduk membelakang. Next.
Oh gosh. Oh, this thing nak boleh lah. I cannot brain. Okay. Tanya Haji Nur, the new CM of Sabah. Tanya. Hopefully kita ada jalan untuk macam kita cerita tadi. Kalau kita dapat podcast dia sangat-sangat bagus. Yep. And thank you juga kepada Syafiq Abda for 2 years lah, almost 2 years handling Sabah. 2 years. I mean, kita kadang-kadang mau juga nafas baru kan. I think sekarang pun kira nafas baru juga. Kalau bagi saya BN bagi saya sudah lama berkubur bagi saya. Zaman-zaman bagi saya lah, itu pandangan saya lah. Yang ini the new BN lah ataupun new PN lah, Pak Perikatan Nasional. Hopefully it's good. Betul-betul. Istri terjun sungai enggan dicerai. In Jakarta, seorang wanita muda nekat meneguk minuman keras dan terjun ke dalam sungai Rupit namanya. Percobaan untuk membunuh diri kerana tidak mau diceraikan suaminya. Percobaan lah. Ya. Dia terjun sudah ni. Kalau dia punya tajuk headline dia istri terjun sungai. Jadi sudah terjun lah. Terjun lah tu. Ya. Tapi survive lah. Dia survive. Dia tertekan sebab suami dia selalu ugut-ugut dia kalau mau cerai. Apa? Hidup senang walaupun enggak ada uang tapi bohong. Okay. Ada wanita kerasukan di dalam pesawat di Washington. Seorang wanita ini direkam berkelakuan ganas, tiba-tiba dirasuk dia, wah, sampai tu kursi untuk dia punya tu kursi kan, tak terbang tu kursi. Dari so strong kan. 2 minutes orang terakam tu orang pun atau macam direkam quite close juga, dia macam duduk belakang gini, dia terakam gini. Histeria lah itu. Maybe lah, we don't know lah. Dia bilang, saya cuma mau pulang ke rumah. Dia bilang, dia cakap. Tapi bukan dalam bahasa Melayu lah kan. Dalam Melayu tu memang hantu Malaysia tu senang lagi tu. Dia orang bilang dia berada dalam keadaan normal setengah jam yang lalu. Mungkin dia ada mengambil bahan terlarang sebelum mengamuk, dia bilang. Weed kali. Mungkin dia mengamuk lah kan. I don't know. I'll share the video later. I think that's about it. Lemas karbon monoksida yang Norokila tu dia selamat. Ada yang hari itu kan kita cerita kan. Yang kembar dia, kembar tu dia selamat. Last one, Trump and the wife COVID-19 positive. Finally. Bukan kami harapkan yang buruk lah, tapi. Ya betul, sebab orang banyak benci dia tidak dapat handle itu COVID-19 satu, and itu Black Lives Matters dia dah dapat kontrol sampai dia all over the world lah kan, kita cerita dia kira all over the world lah yang berlaku. Yang baru-baru ni dia debate dengan Biden tu pun macam childish lah. Betul sangat childish kan? Biden. Betul lah debate tu. Sangat memalukan lah. President Actually sebelum dia jadi presiden pun semua orang, all the artists, celebrities pun macam kurang. Diorang bilang, adakah kita teruk sampai di tahap yang dia ni boleh tercalon? Masa tu dia belum jadi, sekali dia calon pula. Semua orang lagi lah sana, lagi freedom tu tokoh cakap apa saja. Jimmy Fallon hantam, Jimmy Kimmel pom-pom hantam, semua hantam. Semua hantam. Kan? Anyway, kita akan start kita punya new segment. I mean subjek yang pertama kita untuk season 1 episode 11 ini. Awesome. Kerajaan baru selepas PRN atau kerajaan lama bagi negeri Sabah. Saya letak masa tu sebelum habis lagi tu pilihan raya, itulah saya letak atau kerajaan lama, sebab kita tahu warisan ke ataupun itu pakatan yang akan handle, tapi sudah berlalu dan diorang menang. Ni Perikatan Nasional ni, gabungan rakyat Sabah ni menang. So kamu puas hati ataupun tidak? Kita sudah cerita actually last punya episode, tapi kita cerita balik lah, kita kupas sikit-sikit lah. Macam mana Zal? Oh, rasa puas hati ke? Okay, kalau pandangan saya ada benda yang saya puas hati, ada yang tidak. Sebab ada bahagian-bahagian yang warisan menang dulu tu perlu ditukar. Dan ada pula bahagian-bahagian yang tidak perlu ditukar. Yang maksud saya dia punya calon, dia punya pemimpin boleh pakai. Ya, betul. Jadi ada pro dan kontra dia lah. Kalau kasih rangkum, saya puas hati lah. 60% lah, 60% saya puas hati dengan kerajaan baru ni. Dan saya berharap kesilapan warisan sebelum ni dorang tidak akan ulang balik. Apa janji-janji dong buat yang dong bagi sama
sama rakyat sebelumnya pian Utarakan, tunaikan lah. Boleh makbulkan lah. Makbulkan lah. Begitu Jangan atas dasar mau menangnya dong sanggup bagi janji macam tu kan. Ya. Dia macam bukan saja kesilapan warisan, tapi kesilapan sebelum warisan tu juga jangan lagi ubah balik sebab ini konon-kononnya the new Barisan Nasional kan, the new perikatan. Ya, Kau betul. Ken macam mana Ken? Saya pun sebenarnya rasa yang sama juga. I hope yang Barisan Nasional ni kali ini Perikatan Nasional ini. Perikatan Nasional. Perikatan Nasional ini dia tidak lagi macam dulu lah. When they are under another name. Dia orang baiki kesilapan yang dulu-dulu. Kalau boleh buat macam gitu, okey lah, best lah. Okey. Saya bukan kasih tahu si Ken, saya kasih tahu si Faizal dia tengah buat yang lawak yang info tadi yang mula-mula tu, tapi kita jangan cerita lah. Oh gosh man. I'll share the picture nanti. The video actually. Okay, kalau saya kerajaan baru ataupun kerajaan lama, bagi kita as a government servant ni, kita follow saja kan sebenarnya. Kita tiada choice lah. We don't have choice lah. Kalau macam di US tu lain cerita. Even kau punya timbalan pun vice president boleh hantam the president kan. So bagi saya kita follow saja. Cuma itu sajalah. Macam Faizal cakap, saya agree. Apa yang tidak dapat dicapai oleh warisan ataupun Barisan Nasional sebelum ni, capailah di Perikatan Nasional. Kita guna kelantangan si Bung Mokhtar tu juga di parlimen. Why not kan? Dia lantang dan bersuara apa semua, kita guna. Salah satu dia juga kita perlu, sebab macam kes yang berlaku di Hanoi itu perlu ada bantuan dari segi itu juga, kesusahan sebegitu tu. Janganlah sampai angkat mayat naik motor kan it's not good. It's not good lah. Okay, kami pun ketahui because itu ada benda berlaku di sebenarnya sini. Kamu nak nampak juga. Okay, alright. Jadi puas hati kita terpaksa follow. We hope juga yang suara belia ni, ini salah satu yang kita mau lah, yang belia ni diutarakan lah kan, yang mungkin tolonglah dengar. Ya, lebih fresh lagi idea diorang, lebih muda, mungkin lebih bertenaga lah untuk apa-apa pun. Jangan Why not? recycle yang lama. Bagi peluang lah, dengarlah itu idea. Betul. Alright, carry on. Kita pergi tempat menghairankan wujud di dunia, tempat yang menghairankan di dunia. I'll start with Kenny. Kita start dengan Kenny dulu. Ken, apa yang tempat menghairankan wujud di dunia ini? Tempat yang mengherankan kalau ini, first thing came into mind, Bermuda Triangle. Alright, ya betul. Ini dari kita kecil lagi kan? Ya, dari kecil lagi. Yang apa benda pun masuk di sana hilang dari radar semua. Termasuk yang itu pilot perempuan pertama keliling dunia itu kan? Ya. Dia sana juga ada itu kan? Ya, N apa kah zaman itu? I forgot the name. Itulah, pelik. Sampai sekarang nih, saya pernah terpikir, Pak, kalau kita kasih masuk drone bisa, kan sekarang ada drone kan? Kalau kasih masuk sana, lepas itu kasih video feed dia, apa yang kita nampak? Sampai sekarang belum ada orang. Kalau sampailah itu drone sana kan? Kalau sampailah, kalau masuk tidak hilang feed, oke lah. You got another place yang kau rasa weird? Yang another one yang came into mind yang apa nih? Yang Machu Picchu nih. Yes. Machu Picchu nih. Dia masuk Seven Wonders. Dia masuk Wonders of the World juga kan? Machu Picchu. Masuk juga. Alright. Apa tadi? Machu Picchu. Machu Picchu saya tidak pernah dengar lah. Machu Picchu ni perkampungan orang Mayans. Yes, the Mayans. Ada Mayans. Diorang tinggal di atas gunung. Dan kerajaan Machu Picchu waktu itu antara yang paling besar. Kalau kamu pernah nampak, ini cerita si Mel Gibson direct nih, yang bukan yang dulu-dulu yang fiction, tapi sebenarnya dia based on research yang betul. Riches. Zal, apa tu Zal yang macam cannibal tu? I forgot the name. Bukan Holocaust. Bukan itu. Itu dokumenter bukan. Macam Avalanche, no, Apocalypto, yes. Apocalypto, lebih kurang itu. So kerajaan tu dorang taruh di atas gunung. Dan tak tahu macam mana dorang boleh create di atas gunung, betul-betul atas gunung. Dan sekarang dorang ada trekking untuk pergi sana di Peru betul, di Peru. Di Peru. Kau boleh naik di atas. Sampai sekarang ada bandar tu. Tidak sudah, tapi dia jadi historic tempat tu yang kau boleh lawat, kau boleh berkemah sana apa semua, kau boleh cek sendirilah. Memang cantik. Ruins kan? Ya. Gambar tu
memang famous tuh gambar. Betul. ruins Machu itu. Picchu. Hebat lah. Yes, ada lagi? Want to say Babylon, but I don't know much, but that's all from me lah. Don't talk Go about on. Babylon lah, because Babylon tu ada lagu dia kan. Na Babylon. Matai. Menyanyi kita nanti. Babylon ni dia ada di history of the Christ and juga the history of Muslim pun dia ada. Yeah. Babylon ni, Both kerajaan pun ada, Babylon. kan? Yes. Okay, Zal, kau punya. Saya tadi segitiga bermuda tu. Alright. Okay, sudah. Ada satu baru saya research. Ada satu tempat ni, Pulau Hashima di Jepun. Okay. Dia beritahu pulau yang terletak berdekatan dengan Nagasaki ini pernah menjadi lokasi penggambaran filem Skyfall. Oh. Ia ditinggalkan sejak Perang Dunia Kedua dan dikatakan roh-roh tentara yang terkorban bergentayangan di kawasan pulau itu. Jadi saya macam kalau boleh lah saya pergi tempat sana sebab dia satu pulau besar, lepas tu dia di sana ada satu bandar. Yang nampak Ada orang macam- tinggal lagi? Macam Atau anu tiada lah. orang tinggal? Setakat sekarang ni tidak sudah, tapi dia macam Dia jadi pusat apa dijadikan- sekarang? Tempat dia melawat-melawat. orang Atau cuma dia datang kasih lah. abandon saja begitu? Dia abandon macam gitu ya. Itulah macam Pelancongan pun bukan. bukan macam saya rasa saya mau pergi lah sob. Macam best lah nanti. Ini kan nama dia kan Curiosity Kill the Cat dia bilang. Dia sebab macam si Kenny juga dia pergi try masuk to wallpaper hancur phone. Lagi Zal, ada lagi Zal? Yang terakhir itu ada satu, ini saya ingat dulu ada di Nevada US dia ada satu tempat dia panggil Area 51. Oh yes. Nevada kalau dia Betul silap. betul. Dia bagi banyak spekulasi yang keluar lah, ada cap sana tempat first UFO cuba untuk mendarat, untuk UFO turun sana mau buat uji kaji semua, dia macam-macam rumor selain kita dengar. Ya. Jadi Popular kita tuh. sampai sekarang pun rasanya belum ada lagi yang tepat lah di tempat benda-benda tu. Talking about Area 51 ni, Area 51 ni digazetkan dalam kerajaan US sebagai top secret punya area. Top secret apa we don't know. Tapi diorang bilang percubaan untuk mau cipta kapal lah konon-konon yang antara supaya orang lain yang bukan ally tu apa ni dalam keadaan bahaya ke apa, diorang ada senjata lah apa something situ. Satu, kedua spekulasi yang kedua, konon-kononnya all the aliens yang dorang tangkap di situ, konon-konon lah. Ya, itulah. Area 51. Tapi we don't know whether it's true or not. Sampai sekarang pun sampai banyak macam cerita sudah Area 51 apa semua itu ini we don't know. X-Files segala ya. Well, okay. Dua dari Faizal, dua dari Kenny. I'm gonna go on to mine. You talk about Machu Picchu. Yes. Saya cerita pasal Pumapungku. Mapungko. Ya, mungkin Afrika. Bukan. Macam punya Afrika. Dia memang di bagian Afrika punya area. Pumapungku ni adalah satu tempat batu-batu yang besar yang mana dia kena potong kan. Dia macam stone Yang macam Stonehenge. Stonehenge. Stone. Dia lebih kurang macam itu. Tapi ini batu-batu sudah hidup beratusan ribu tahun dan dia punya batu straight line. Dia punya putung yang boleh putung begitu orang bilang sekarang laser saja. Wow. You Bukan sebiji, banyak macam-macam biji yang ada. alien tuh. Nah itulah orang bilang alien kah zaman-zaman dulu apa. Dulu-dulu bila orang reconstruct balik secara grafik, orang-orang dia macam landasan, lebih kurang macam landasan. We don't know whether it's true or not lah. Pumapungku nama dia. Kamu boleh check it out. Kalau kamu pergi Google Earth, Pumapungku kamu boleh nampak dia dari atas. 3D, all the 4D semua kalau kamu ngerti Pumapungku. Saya ingat cerita Upin Ipin, macam ada orang sebut Pumapungko tu. Mungkin ada. Ya, mungkin ada. Macam mana? Mungkin ada. Alright, I'll go to next. Kita nak pergi jauh-jauh. Ini tak tahu betul kan sebab saya pun 1 tahun di Keningau. Tapi saya tidak pernah experience pun yang zero gravity orang bilang ni. Di apa ni bukan Kalabakan apa ni Kimanis punya Jalan Kimanis ni. Si Faizal pun sana juga dulu berapa tahun. Tak tahu kau pernah experience atau tidak. Turun sana kasih roll tu botol ke apa, tapi banyak keluar dari Keningau ni, banyak di YouTube pun ada orang memang dia naik atas lah, tapi I never experience my experience lah di sana. Saya pernah. Kau pernah? Saya pernah. Okay. Sebab all these years kan saya memang ulang-alik pergi Tenem and all that kan. So pernah a few times lah. Dari sejak video tu viral tu. Ya ada orang dia letak botol tu kan. Ya. Dia naik balik ke atas. Jadi saya pun curious. Jadi curiosity didn't kill the cat lah. Already killed lah. The cat already killed lah. Jadi saya berhenti di sebelah. Saya ambil lah botol kok tu kan yang
Coca-Cola. Ada isi lagi lah. Ada isi. Wow. Dia naik. Oh, okay. Nampak macam naik. Ah. Ya, saya pun kepelikan. Saya tidak ambil video tapi dia naik lah begitu. Itu apa yang naik? Dia punya Itu evaporate. botol. Itu botol. Ah, Oh, itu dia botol. roll up lah. Dia roll up. Kalau letak dia roll up. Padahal dia dalam keadaan menurun kan? Iya. I Jadi never tried maksudnya that. memang betul lah tuh. Memang pelik. Okay. Jadi Memang maksudnya kalau macam itu kan dia tengah jalan menurun tapi itu botol naik ya? ke atas. Jadi maksudnya kalau kita bawa kereta, kita turun Dia orang bilang kalau kau stop pandai reverse sendiri. Kereta kita secara Berat lah gravity dia. payah lah mau turun macam Dan itu. dia orang bilang sana macam keras kan. dia Banyak orang orang keras. insiden di situ lah. Tapi ada satu tempat sana juga saya nampak orang camping. Oh, ada tempat Dorong camping. Kalau saya tidak silap lah, dia jalan sana dia ada tebing, tebing atas sana tu ada teres, Oh, sana itu. ada camping. Jadi bila dong waktu senja macam itu nampak dong macam berada di awangan. Ya. Kalau tidak silap lah sana Itu atau tempat lain tu. limpas sikit tu Zal. Oh, limpas limpas sikit. sikit. Itu Oh. actually poin tengah untuk tu Bukit Crocker sebab orang selalu berehat sana, ada tempat makan kan di sebelah kiri dia sini. Sebelah sini dia rata like macam tepi itu Ya, kan dia- ada dia tandas naik penginapan Ya, tu penginapan tu kan. Tapi sana tiada penginapan. Oh, tidak. Dia Tidak. just bukit itu tapi bukit kan Macam kalau- ada suatu Zal sekarang. yang terbaru saya tengok. Oh, okey. Dorong sana. Dong parking kereta di bahu jalan, dong naik ke atas, dong pasang kemah. Oh, di zero gravity. Jadi Mungkin atau apalah perasaan bertiduran di situ kan, zero gravity tu. Boleh Nah, bukan zero gravity, it's like macam gravity dia pergi atas. Ya. Boleh podcast kan? Buat podcast. Janganlah, nanti suara kita semua gustan. Orang tak faham. Ada spotted leg. Kena panggil spotted leg di British Columbia, Canada ni. Dia ni kena panggil spotted leg sebab dia bermusim. Apabila dia musim panas, dia punya penguapan dia berlaku. Jadi itu tasik dia gone, tapi tinggal spot-spot lah yang tinggal, dan itu spot yang makin heran kan, lain-lain warna semua. wow, Spotted leg British Columbia, Canada. di Canada. Ya, dia punya warna jadi berlainan. Colorful terus. Ya, dia terus colorful lah. Oh, cantik tuh. Actually banyak sebenarnya kita boleh cerita, tapi saya pun 3 saja. Kita carry on kita punya next LGBT punya spot cerita. Sorry guys. Alright, kita settle kita punya second subject. Kita go to the third subject. Thank you very much kalau yang baru dengar kami tu. Thank you very much. Tolong share dulu. We want people to listen to us more. Share guys. Saya percaya our podcast is one of the active one di Sabah ni sebenarnya. Kasih kecil sikit lah dia punya scope di Sabah. Kota Marudu tiada, confirm kita sajalah. Yep. Alright, carry on. Kita mau cerita pasal tengah-tengah malam lagi ni. Kita cerita hantu, mitos. Oh my god. Mitos ataupun tidak, dan what is your experience? Kita start dari Kenny lah. Di cerita-cerita. Okay. X-Files KM. Saya ada beberapa pengalaman saya mau share lah. Banyak sebenarnya, tapi saya share 2, Yang 3. the most scariest one. Scariest one lah. Scariest one yang masa saya kecil, kami mau pergi, that time kami di Beaufort, mau balik kampung kan, balik pergi KM kan. So awal pagi lah kami mau jalan, semua escape jam semua tu kan, mau awal sampai. Jadi kami jalan dalam pukul 3 pagi lah awal. Alright. Dalam jam 4 tu kan, 1 jam perjalanan tu, di satu simpang, bukan simpang, macam dia apa tu, corner road, Wow. dekat before Membakut, Alright. corner road tu. Dan lepas corner road tu dia ada kuburan di bukit. Alright. Dan sebelum tu tidak, kami naik, kami bukan pakai bike, kami naik. Gila riding. Anyway, kami naik kami naik Isuzu Trooper. Dia cakap dulu. pasal yang di Hanoi betul. Aduh. Dia betul-betul killjoy Faizal. Okay, carry on cerita kau. Anyway, kami Duh lah Zal. Anyway, kami naik kereta SUV kan, kereta Alright. besar. Semua tidur. Dorang beliau, bapak saya driving. Alright. Saya pula duduk di sebelah. Jadi saya nampak kami ada limpas bus stop itu. Bus stop ada 2 orang pukul 4 pagi. Okay. 2 orang berdiri sana. Baju putih Baju kalau saya silap macam jersey, Alright, okay. seluar pendek. Okay. Tapi- Kejap. MU sama MC kan? I think MU lah. MU. Okay. Macam hitam merah tau baju dia. Anyway, Okay. muka dia
tiada muka lah. Wow. Betul-betul Biar betul. Faceless. Headless. Headless kah? Atau faceless? Ada kepala no face. Mata, hidung, Ada mulut, lampu kah tiada. tuh bus stop? Dia Samar-samar lah. sama-sama lah. Bulan terang tuh, bulan bulat tuh, purnama. Masa tu kau pakai spek ke tidak kan? Pakai spek. Okay. Ya. So, limpas jam gitu saya kau punya beliau pun nampak? Beliau tidak nampak. Oh. Saya pikir dia nampak. Lepas tu takutlah sama cerita kan. Sudah limpas jauh-jauh baru kau cakap. Ya, sampai di KM baru saya beritahu, Pak, yang masa di Mbako tu ada kau nampak? Oh, kau menuju ke KM? Ya, kami pergi KM. Kau cakap sama bapak kau Cina kah? Ya, saya Okay. di sana. Jadi dia bilang, tiada, apa yang kau nampak loh? Ada 2 orang berdiri di bus stop, dua orang tidak muka. Begini dia, macam lain sudah muka dia. Lepas tu kami tidak jalan awal pagi sudah. Ya, scary bawa jalan pagi ni sebenarnya kan. Ya, scary, Alright. serius. Ada kau research itu pasal tu area kah? Mungkin ada cerita-cerita dia kah apa? Masa tu saya tidak tahu, tapi lepas saya mula kerja semua tu kan, adalah saya dengar cerita-cerita. Tempat sana tu tempat laluan lah orang bilang. Sebab ada kuburan, 2 kuburan sana kan. Ya, kuburan Cina besar. Jadi ada juga kawan cerita, kawan sekerja dia ada bilang awal pagi dia jalan sana. Dia nampak di tepi-tepi jalan tu kan macam banyak benda bersinar awal pagi. Hello guys, lepas ni aku balik ke rumah sendiri guys. Faizal paling kuat bandar kita. Okay. Kau second story. Second story. Jangan lagi kita kupas lama-lama itu. Matilah. Okay. Second story ini berlaku di sekolah saya sendirilah, yang sekolah yang saya mengajar sekarang ini. Jadi sekolah ini dia di atas bukit. Jadi memang cuncun atas bukit. So yang kami kena bagi tahu, yang rumah guru sana tuh memang keras. Tapi sana juga pot kami untuk cari lain. Jadi Where is this again? my school, SK Koromoko. Okay, alright. Ya. So tiada jalan lain, memang cari lain sana. So ada satu pagi itu memang mendung, sejuk, ada kabus lagi. Kawan-kawan semua masuk kelas, saya tidak kelas. Okay. Jadi terpaksa isi data semua. Ini malam ke ni? No, pagi. Siang-siang, okay. Morning, okay. tapi mendung. That's the thing Okay. lah. So saya satu orang saya pergi sana. Saya parking di sana, sanalah saya online. Cari line, okay. Ya, and then memang sejuk lah. Dia macam gini. Rasa macam ada angin, tapi Tiada after you angin. get out from that place kan, Tiada kau angin. rasa angin. Okay. Lain. Lepas itu macam lain-lain sudah saya rasa. And then after that bad things happen lah, banyak lah. Line tiada lah. Malang lah. I get a lot of bad luck gitulah. After a few days memang saya murung lah, memang sial. Because lah. itu benda lah. Because of you experience that lah. But I did not know yet. Okay. Saya tidak tahu lagi. Okay. Lepas tu saya bilang, okay, mesti sama Tawis kan. So kamu I go cerita to the lah ni. Tokong lah. Okay. I go there. Itu pakcik yang jaga sana tu, dia tanya saya, kenapa kau murung nih? Mari sini. Saya pegang lo kau, dia bilang. Dia pegang tangan saya, dia bilang, kau kena pegang hantu nih, dia bilang. Saya bilang, di mana? Dia kumat kami lagi begini semua, dia bilang, di rumah guru. Padahal dia tidak tahu tempat tu. Dia bilang kok keteguran, dia bilang kan. Keteguran, itulah itu. So at that place, at that time and place tu dia buang. Dia kasih ubat lah, kasih buang. Kasih ubat. Lepas tu kami jarang sudah di rumah guru lah. Sana tu pun orang kampung bilang karas tu sana. Oh. Rumah guru kan 2. Siapa tinggal di rumah guru tu? Tidak orang sekarang, kosong. Memang orang tidak mau tinggal. Asal abandoned place actually kan Zal. Macam mesti ada lah. something yang akan tinggal because it's a house, it's a free house lah. Aku pun kembang bulu terus. Pokok besar lagi, satu di sebelah, satu di belakang. So easy lah. Alright. That's all from me. Banyak Okay. lagi sebenarnya. Ya. Tapi Apa? Jangan kita selama-lama ini subjek. Zal, kau Zal. Cerita kau Zal. Hantu ni mitos ataupun apa kan. Sebenarnya dia depend pada Kepercayaan orang sendiri masing-masing. lah, ya. Terutama kepercayaan masing-masing lah. betul. Kalau bagi aku sebenarnya mungkin dia wujud. Dia wujud sebab ramai orang yang pernah nampak lah, macam Ken tadi kan dia bagi dia pernah nampak. Pengalaman saya pula kan, ini dalam tahun ini juga saya tidak nampak benda tu. Tapi rumah saya berdekatan dengan rumah keluarga. Saya pergi rumah keluarga, pergi rumah beliau, pergi sebelah. Saya tengok kereta semua dah. Saya ketuk lah, bagi salam semua. Lepas tu, kak, siapa yang kakak saya masa tu?
Bukan, saya panggil dia, bagi salam dia bilang tuh. Terus dia ada menyaut, tapi saya masih lagi ketuk-ketuk. Sampai saya tengok kereta semua dah. Tiba-tiba saya dengar satu suara. Jam berapa nih Zal? Siang pagi-pagi, okay. around 9 pagi gitu. Ketuk, terus saya dengar suara ada menyaut, suara kakak saya. Dia bagi, tunggu kejap, saya baru siap mandi. Dia bagi, oke lah. Saya tunggu, saya duduk kalau di luar. Saya duduk dalam 5-10 menit gitu. Lama juga. Lepas tu saya nampak abang saya tengah potong rumput dari rumah tu. Saya tanyalah, "Man, diorang sini?" "Dong jalan," dia bagi tahu. Semua jalan. Saya diam, jalan macam itu, saya balik rumah. Rupanya, abang tu kakak saya bagi tahu dong jalan. Tapi saya bagi tahu semua kereta di sana. Saya terlupa, pula ada satu biji kereta kami ini. Dia sebelum ni rosak, dia sudah baik. Jadi itu dong guna. Okey. Wow, jadi saya pun biar betul siapa yang saut. Cuma dia tidak saut salam saya lah. Dia cuma begitu, dia jawab, "Tunggu kejap, saya baru siap mandi." Saya pun steady, jalan duduk di ruang di kaki 5 tu, beranda. Man. Itu yang terbaru lah. Lepas tu yang second ni masa sekolah menengah. Mungkin 10 tahun lepas macam tu. Masa tu kami masih tinggal di Tandik. Jalan Tandik tu bukan macam jalan sekarang. Dia masih jalan lama lagi, gravel. Jalan sekarang tu dia masa tu tengah buat. Saya ada satu member yang geng karas sampai sekarang. Kami selalu pantang dengar lah asal ada majlis-majlis mesti mau pergi. Biasalah di kampung. Mau tengok apa itu live band tu. Masa balik minyak motor habis. Bukan cerita Hanoi ini ya. Habis. Jadi kami sorong jalan motor tu. Masa kami sorong tu kami berfikir mau ikut jalan baru ni yang belum siap sepenuhnya atau jalan lama. Dua-dua boleh pakai lah tu jalan. Tapi yang jalan lama ni kereta tidak boleh lalu. Yang motor boleh lah. Dia tu ada jalan dia yang blok. dia tidak buka habis. Okey. Masa jalan ujung di bagian corner tu, ada ujung corner tu kan, masih ingat kado. Ingat. Kami dah nampak macam kelapa lah tepi jalan. Ini di jalan baru ke di jalan lama? Jalan baru. Yang baru, okey. Itu masa tu kami sudah jumpa 2 simpang. Jalan kanan, jalan lama yang sekarang yang lama dulu yang utama. Jalan baru tu. Kami berfikir mau ikut kanan ke kiri, yang dekat kiri yang jalan baru tu. Baru kami jalan kami nampak macam kamu betapkan ni? Enggak, time tu kami sorong sudah. Sampai habis minyak. Okey. Kami nampak benda bulat tu bagi kami kelapa. Dia bergerak perlahan menyeberang jalan. Sekejap. Bukan juga kura-kura lah. Tak tahu. Ya Allah. Okey. Dia macam berambut, bro. Shit, bro, kembang bola kursi. Tapi bukan yang itu. Sebab dia di atas jalan tu menyeberang. Aduh, Izal. Tapi yang bodohnya kami tidak rasa takut masa tu. Kami tengok kami macam mau lagi curious. Datang kami pun mau lagi tengok lanjut tolak motor tu. Apa itu? Iya, sampai sana hilang. Pas balik macam biasa lah. Sudah balik tu. Member balik rumah, saya balik rumah. Saya kena ganggu masa tu. Mana saya baring, saya dengar macam ada something. Sampailah mungkin arwah nenek saya masa tu dia bagi tahu, "Kenapa kamu ni?" Saya ceritalah saya ada dengar macam di bawah tempat saya baring tu ada something macam bercakar-cakar. Shit. Saya pindah tempat. Lasas nenek saya bagi tahu, "Amari, tidur dekat saya." Saya tidur dekat nenek saya, baru benda tu tiada. Gila. Misal saya buka ni subjek ni episod. Bila aku nampak subjek ni kan, mungkin saya tidur sini malam ni. Boleh bah. Siapa mau tumpang lah ini. Okey Zal, kau ada cerita lagi tadi kau bikin cukup lah. Kalau banyak lagi aku sendiri takut. Okey, alright. Okey. Saya punya pengalaman pula. Mitos kan nak mitos. Macam Faizal punya pendirian juga sama juga bagi saya. Kalau dari segi Islam ni, hantu ni diorang bilang syaitan. Dan syaitan ni bermuka-muka lah. So dia menjadi yang mana yang boleh menakutkan manusia diorang akan jadi. Mana yang manusia suka pun diorang akan jadi juga. Because diorang mau kita tersasar kan, tersimpang kan daripada ajaran yang sebenarnya. Tapi ini berlaku saya masa saya form 4 dah silap. Saya pergi naik motor lah pergi. Ini kan masa tarawih ni. Okey, bukan Hanoi asal. saya pergi tarawih. Orang bilang kalau dalam Islam ni kalau
bulan puasa tiada hantu semua kena rantai, semua kena ikat lah kalau begitu kan. Tapi we don't know, mungkin saya salah nampak apa. Ini happen di depan simpang sini. Wih bro. Depan simpang sini saya masih ingat lagi. Saya balik dari tarawih. Saya dulu punya motor bukan yang LED light lampu semua yang karena kalau kores lebih dia terang lebih kan. Kan dulu remember kan. Dan ini jalan dulu bukan aspal. Dia gravel sampai situ yang simpang sekolah tuh. Itu pun jalan kecil. Belum boleh double kereta macam jalan Kerongkom juga. Saya sampai sini nyanyi dah pakai helmet, pakai songkok semua. Ngomong saya pusing gini ada satu benda begini. Berpusing di bawah macam Faizal nampak juga lah putar. Berambut juga tapi it's just a head. Wow. Pusing masuk pergi sebelah sana lah. Dia sampai sekarang masih hutan sana tuh bro. Masih hutan bro. Which is saya sukar mau percaya sebab dia masa puasa kan bagi saya. Tapi itu I leave it just like that. Sebab saya pun tak mau tahu dia iya kah ataupun tidak kah. Mungkin saya mau pikir kelapa bergolek. Siapa yang kasih golek tengah malam kelapa kan? Tidak logik juga orang main bowling kelapa kampung punya mainan tuh. It doesn't make sense. Ya. Itu satu. Kedua, it happen macam 6 years ago kan masih Samparita lagi. Saya sama Irwan pergi pejabat tengah malam. Dia mau buat kerja, dia bilang dia mau dah ambil komik sekolah kapel, dia bilang. Okey aku pun ada mau ambil di ada tertinggal barang lah di Samparita sekolah. So saya dibawa macam biasa. Saya dibawa di kita punya pot tu Zal, di bilik muzik bawah tu. Saya pun buat kerja dulu sekejap apa semua. Dia pun naik atas ambil dokumen apa semua. Tidak lama lah kami mau sekejap saja sana. Lepas tu dia naik di atas. Lepas tu tengok-tengok ada si Donson, ada tu orang itu security guard semua kan sana. Lepas tu si Irwan datang tu. Pel, jalan kita Pel dia bilang. Balik kita jom. Kenapa? Nanti aku cerita kau balik. Oh shit kau ni bawa terus pack jalan lah kami. On the way tu kan sudah jauh sikit lah, sudah Kinakaban sudah gitu baru cerita. Apa? Aku pun dah mau tanya yang dekat-dekat biar jauh dulu yang sudah banyak kampung saya baru cerita. Tadi tu dia bilang aku dari bilik guru besar maksud tu Cikgu Greg. Dia bilang dia tengok begini di cermin, dia nampak si Donson baru tutup tu gate di depan kan boleh nampak tu guard sana kan. Siapa ini dia bilang si Irwan. Ada orang jawab dia di sini telinga. Si Donson batu dia bilang. Shit. Dia ingat aku. Kau ni terus dia tengok dia dah. Terus dia turun. Dia bilang jauh kita fel dia bilang. Actually bro tempat tu memang keras. Memang masa keras. Kita dulu ada budak kena istri kan. Banyak kali Zal. Ya betul. Banyak kali. Tempat tu memang keras. Orang bilang it's Japanese punya camp dulu tu. Dulu tu kamu Japanese punya camp gitu. Shit. Okay. So kadang-kadang orang berkawan lah tengah malam yang Padang tu dulu sekolah lama tu. Tapi kita pernah tidur sana dulu kan? Pernah. Masa camping tidak apa-apa times, pun kan? Tidak apa-apa juga. Kami dua Faizal, dorang semua di sana di campground, kami di bilik music. Tengok movie lah apalah. Okay, my third story. Saya nak continue lah third story tu. Dan kita cerita third story tu. Okay, next time lah. Lagipun kita silap ni subjek tengah malam. Saya lupa sebab saya buat ni set tengah siang. Sepatutnya siang kita. Tapi okey lah. Begini untuk wrap up yang bagian ini saja. To all listeners, kita kalau kamu lah berlaku begini, apa nasihat kamu sama tu? Okey, sebelum kamu jawab, saya cerita lah yang third story-nya. Ini bukan tak tahu dia apa. Sebab dia berlaku masa saya tidur. So saya ni dulu my age form 3 yang kebanyakan kena gangguan-gangguan orang ni selalu umur yang 15-an ke belasan tahun lah, teenage kan. So apa yang berlaku saya selalu bukan depression, bukan apa. Sebab dulu saya punya adik semua tinggal di asrama. My brother pun sudah pergi U. Kakak saya pun pergi sekolah asrama penuh. So tinggal saya sama adik bungsu saya lagi di rumah. So saya rasa macam saya selalu macam terpinggir lah begitu. Padahal actually kau yang berjasa betul sebab kau di rumah kau sebab saya terpaksa jaga sapi lah, bukan terpaksa dulu rasa terpaksa lah jaga sapi saya tu rusak tu pagar saya mau ambil tu saya ikan apa semua saya jadi macam saya terasa macam selalu macam aku ni begitu. Ya macam terpinggir-pinggir lah begitu kan. Lepas tu buku-buku pun semua buku-buku yang inherit yang daripada kakak tiadalah buku baru gitu kan. Padahal itu lebih bagus koji hikmat kalau dulu kita tidak terfikir begitu. Jadi saya selalu rasa begitu, mungkin sebabkan
kurangnya saya selalu terganggu waktu tidur. Asal saya tidur bahaya. Saya punya tidur asal saya tidur saya mesti kena ganggu sampai saya takut mau tidur supaya saya betul-betul ngantuk. Beberapa kali saya kena. One time saya pernah kena. Saya mengantuk balik driving. Ini sudah saya bekerja lah waktu itu. Tapi dia tiba-tiba datang balik lah. So saya tengah driving. Saya mengantuk. So kamu pernah kan yang kena macam kena tahan tidur, kamu boleh nampak semua tapi kamu dapat bergerak atau macam kena ikat kaki lah, macam apa semua kan. Pernah. Ini berlaku time saya tertidur time driving. Oh my goodness. Apa orang panggil tuh yang driving dia berapa saat kita tidur? Ya, ada macam laps lah yang Kau itu oke lah gitu sebab kau kira mengelamun. Ini saya betul-betul tertidur dan saya dikena lock semua, saya tidak boleh buat apa-apa bila saya nampak red light saya langgar, semua orang hon sudah. Time itu bayangkan kalau dia kona. Bukan saya terus. Saya tidak dapat apa-apa jam time itu. Masa dong di Bandar Keke? Di Keke. Oh, Di Keke. Gila. crazy man. Crazy kan? Actually a few years back masa saya 15 years old dulu saya pernah berlaku juga di sini rumah saya sebelah ni. Okay. Apa yang berlaku adalah ada satu kali gangguan paling besar, itu paling saya ingat. Masa tu mama saya lipat-lipat kain di luar. Saya di first floor. Masa tu pun tiada orang juga mau dekat-dekat mendekat-dekat raya juga itulah, puasa juga saya pun susah. Jangan kita pertikaikan lah benda tu kan. So saya tidur. Lepas tu saya rasa saya selalu baca because of saya selalu kena, saya selalu main baca apa masalah ni di majalah kadang-kadang yang agama-agama dulu belum ada phone kan. Yeah. Apa begini begini. So dia bilang ada ustaz cakap kau boleh itu sebenarnya gangguan kau tidur jin, dia cakap. So memang mengganggu tidur. Dia punya tugas memang mengganggu tidur saya orang-orang di dunia ini. Lepas tu dia bilang if you want to see him, kau boleh niat kau mau tengok dia. Kalau kau mau tengok dan kau lawan, jangan cakap, jangan lagi ganggu saya. Lebih kurang gitulah dia cakap gitu kan. Jadi saya masa tu tengah berani, so saya selalu kacau sampai bilang kau tunjuk muka kau, lebih kurang gitu, saya mau tengok kau begitu. Begitulah saya cakap dalam hati saya. Saya membelakang tapi saya macam beginilah kepala kan, saya suka tidur menerap. Kau tunjuk, jangan kau kacau saya. Masa tu semua saya cuba kasih gerak sudah. Dia orang bilang ibu jari kaki lah kasih gerak, semua kena jam sudah. Lidah pun saya strike sudah kasih gerak, tapi still juga macam kena lock. And dia pijak belakang saya satu kali. Gelap lah. Lepas tu dia pakai jubah bulu yang macam bulu-bulu rag tu. Yang bulu kulit binatang ni. Dia pijak belakang saya. Macam dah dapat bernapas sudah. Sudah dia pijak. Dia limpas. Satu kali saya dipijak lah. Dia limpas atas kepala saya. Dia jalan, dia punya jubah semua sapu saya. Daripada kaki sampai semua saya rasa. Sampai sekarang saya masih ingat macam mana rasa dia. The heck man. Ya. So saya menyesal juga lah mau pergi lawan kau. Tidak cukup iman di dada, kau mau pergi lawan-lawan pula kan. That's crazy. Ya. So itu antara yang saya, actually ada few time juga lah bila yang saya sudah di sini. Cuma tidak seteruk yang begitu menyala. Kadang-kadang kau jadi panik bila kau kena lock begitu. Yeah. It happens. So itulah saya pun. Kalau kamu ada suggestion ke apa ke ataupun ada kamu punya boleh kontak kami di IG, DM kami ke ataupun boleh komen lah cerita pasal ini. Saya rasa kamu pun pernah kena lock time tidur kan, tapi itulah tidaklah kali time driving. Itu scary shit tuh. Oh itu bagian saya actually banyak lagi, kamu pun cakap juga banyak juga sebenarnya, tapi we carry on kita punya next cerita. Kita kasih cool down dulu, kita pergi game kita yang pertama. Game time. Alright, untuk game time ini saya minta masa sikit untuk set up saya punya kamera sebab inilah yang kita mau masuk konten di YouTube. You guys bercerita lo. Awesome. Tapi kan kalau cerita pasal seram ni ya, rasanya semua orang melalui lah. Semua orang pernah rasa, cuma masa tu kita sudah boleh berfikir matang kah atau masih budak-budak kah. Betul. Kalau macam sekarang nih kita dengar orang yang lebih muda, kanak-kanak lah cerita sama kita pasal itu, mesti kita jawab tiada apa-apa juga tuh, itu kau punya perasaannya. Tapi in the end kita pun kalau kita fikir secara matang, memang ada. Kau pikir sudah Pak, logik kan apa yang kau nampak. Dunia ni penuh misteri. Serius. Betul. Banyak benda yang kita tidak tahu. Makin kita mencari tahu, makin kita rasa sebenarnya kita tidak tahu apa-apa. Itu je lah. Dan dia makin pelik. Sama juga macam menuntut ilmu ni. Makin kita belajar sana lah kita makin sedar. Banyak ilmu mau dicari. Baru kita sedar betapa ilmu kita ni
kurang. Macam Cici sebesar Zara. sebesar Pasir. pasir di pantai beach. Itu orang bilang Pantai beach ya. pantai beach ya. Pantai beach. Itu orang bilang curiosity kill the cat. Alright, game kita ini dipanggil saya sudah prepare game kita. So saya akan start dengan game kita Think Fast. Okay, saya akan start dulu dengan Kenny. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10, so 5 Kenny, 5 Faizal. I will start with Kenny first. As fast as you can. Zal, kau kira 5 saat. Okay. Pap, terus jawab. Okay. Ready? I'm ready. Let's go. Hold on, ha. Macam dah ready je. Kalau kamu pakar tumbuhan dan sayur tumbuh atas atap, apa kamu kasih nama? Sayur. Alright, okay. Kalau lubang jubur dada, mana mau birak? Hidung, lubang hidung. Oh, no. Kalau sajat perempuan, mau kau jawab apa? Nama Okay. Kalau kau perempuan, siapa nama kau? Kimberly. Sembarang lah. Ken Kimberly. Okay. Boleh. Okay. Kalau kambing tu manusia, apa kerja dia? Menyinso. Alright, Zal. For you, Zal. Okay. Ready. Let's go. Kalau si Bong tu abang kau, apa kau mau ucap sama dia? I love you. Bini Trump message sama kau reply apa? What? Dalam Dragon Ball, kau siapa dalam Dragon Ball? Son Goku. Alright. Hero. Dalam bahasa Kelantan, ikan manyung tu apa nama dia? I don't know. Biar betul. Manye. Enggak tahu lah. Enggak tahu lah. Manyung tu bahasa kita kan. Iya betul ya. Right. Kau pakai seluar, bergerak di kangkang kau, rupanya ada tokek besar. Apa kau teriak? Ma! Macam mau pecah wave kita. Alright, very quick. Actually, banyak lagi saya prepare. Tapi saya tak kasih pendek-pendek untuk first episode. Second episode yang kita kasih power. Macam warm up saja. Alright. We're gonna continue untuk kita punya subjek. Subjek kita terusnya adalah penggunaan gadget atau ini perlu limit atau macam mana? Okay, gadget ni banyak benda, kita mesti mau tahu banyak benda. Tapi gadget yang paling lah, terpaling adalah handphone. Smartphone lah kan? Yeah. Alright. You start with you, Ken? Sure thing. So, saya rasa memang perlu limit lah. Alright. Sebab kalau saya ingat tu betul kan, berapa jam saya tengok handphone sebenarnya? I think more than 12 hours. Kalau kau Combine semua. Accumulate. So memang saya rasa perlu limitkan lah. Kalau tidak, mata pun problem, and then your social around you pun terkacau. Banyak benda kau boleh miss. Iya, okay. Actually bukan saja mata tu sebenarnya. Paling penting adalah fikiran. Ya, kan? Betul. Your mind. Ya. Zal, kau Zal? Sejak matilah. Kau Zal? Kalau aku kan no limits lah. You can use berapa banyak kau mau berapa lama? Sebab kenapa? Kita tengok zaman sekarang ni. Ada masalah kamu baca newspaper. Ada masalah kamu tulis surat hantar sama kawan, pergi pejabat pos belian. Betul. Kan? Everything yang kau mau semua di dalam tangan. Yang penting ada data lah. Kalau kita dapat Viviana tu payahlah. Jadi tidak perlu limit. Kamu gunalah selagi kamu mau. Alright. Cuma guna secara bijak lah. Janganlah. Kau tidak ada limit, kau boleh guna, tapi kau fikirlah, masa ni kau perlu guna kah tidak? Contohnya bersama family janganlah guna. Yeah. Tapi kalau kau memang alone masa tu diam-diam, tiada siapa-siapa. Sanalah. Dari sana juga kita ada WhatsApp group. Yeah. Apa-apa maklumat pun kalau contohnya kita macam kerja ni kan ada benda-benda yang perlu daripada perlu kita buat secepat mungkin dari sana. Jadi guna sampai kau fed up. Alright, okay. Jadi tidak perlu limit lah. Ada tambahan kau, Ken? Ini kalau sudah makan-makan dengan kawan depan-depan lagi masih lagi tengok gadget tu
Itu susah lah kan. Itu Tembak makan. Macam tu. Macam tadi makan lamb chop. Ya dah kita sentuh handphone bro. Enjoy the marinated lamb chop. Ada lagi lamb chop belum habis nanti kita makan Tapi lagi. dah dapat sudah lah. Sekarang dah lah. Well, bagi saya tidak jawapan. Saya setuju dengan Faizal. Saya punya jawapan pun sama dengan Faizal, sama juga macam kau kan. Kadang-kadang betul. Kau yang penting to wrap up everything, yang penting kau kena berlimit tu, maksudnya dari segi penggunaan kau kena bijak lah. Kalau kau habis melintang main game sepanjang-panjang, tiada hasil, bukan macam Marun Tonsom lain cerita lah kan. Itulah sampai pingsan semua tidak makan. Itu susah lah. Lepas tu solos lain cerita. time makan pun kau main, dorong pun berhenti lah kalau main game, kalau makan tak kan dorong kan. Iyalah. Ini kadang-kadang ada orang time di corner, time driving di corner pun takut kena attack. Takut kena attack. Sana kau masuk parit. Time boleh main game time Yo teruk driving. Dan juga apa yang kau search di mana, kau punya search engine lah sana. Apa yang kau pastikan gunakan secara bijak. Apa yang kau mau search yang penting-penting, apa yang kita perlu tahu, takwim kah, mau tengok slip gaji kah, yang information yang kau perlu mau tahu, itu saya kau search. Kau yang tidak berpatutan tu Kamu pandai-pandai lah kamu pandai-pandai lah. Jadi tu wrap up itu cerita kita punya subjek yang itu, guna secara berhema dan bijak. Betul juga Faizal cakap, zaman biar sekarang jadi bijak, jangan jadi dikalahkan oleh smartphone tu lah. Biar kita lebih bijak daripada smartphone. Jangan sampai kita kena kontrol with smartphone lah. Betul. Bijak, kena bijak lah guna. Be smart. Smart man, not smartphone. Kadang-kadang saya risau juga, saya ni selalu melintang telefon. Kadang-kadang kalau saya kan time mengajar sudah bagi kerja, saya akan melintang sambil telefon. Tapi cigu main PUBG dia bilang. Cigu edit video. Itu sajalah. Bukan semua orang melintang tu sebenarnya main game. Alright. Stop with that one. Kita terus pergi gadget wishlist kamu. 2 benda saja yang kamu idam-idamkan. Daripada Kenny, Faizal, kita start dari Faizal pada ini kali. Apa yang kau idam-idamkan, Zal? 2 yang kau wajib, atau bukanlah wajib, yang idamkanlah. Apa yang kau idam-idamkan lah. Dream. Kalau sekarang ni satu saya mau betul apa tu kita panggil action camera. Alright. Sudah pasnya GoPro lah, yang latest sekarang ni, GoPro 9. GoPro 9. Harap lah dapat dalam tahun ni. Yang Alright, second pula saya mau laptop baru. Alright. Supaya kau boleh start channel kau. Tidak juga, tapi untuk kerja. Saya mau kembali kepada brand Apple sebenarnya. Yes. Sudah lama saya tinggal Apple. Ada 2 tahun macam tu lah. Saya balik pada Windows. Ya Allah. Ini kau kena jaga. Kejap-kejap ini virus masuk. Ini kau kena lepas kau kena update ini. So aku rindu saya punya MacBook. Yes. Terus boleh pakai. I think lebih dari 5 years juga kau pakai kan MacBook kau kan? Sama lah yalah. 5-6 lah macam tu. 5-6 years lah kan. Dua tu lah yang saya mau dalam masa terdekat. Alright. Amin. Kalau Kami doakan untuk kau dapat, Zal. Amin. Actually ada dia punya quote dia. Once you go Mac, you never go back. Lebih kurang gitulah. If you go back, aja begini jadi dia. Susah. Ikon dia daripada Mac tu sebab bila rosak Mac tu mau beli yang baru tu kan dia punya harga masuk sudah berlipat ganda. Scary. So tidak mampu lah. Doesn't make sense juga. Tapi itulah kelebihan dia adalah, dapat ceritalah kelebihan MacBook. Semua tahu. Alright, okay. Ken, hold on. Sebelum kita start, action cam, Zal. Kenapa kamu ada action cam? Kamu vlog? Bukan pasal vlog. Sekarang ni kalau jalan-jalan saya tengok macam it's a trend lah. Tidak berapa praktikal kita guna handphone. Alright. Payah kita pegang. Kalau action game ni kecil, senang bawa. Lepas tu yang paling penting dia waterproof. So kita tidak risau. Okay, kena splash hujan. Terutama macam aku ni Ramayana kalau kecil-kecil tu senang enggak. Aku tengok macam senang lah. So video tu kau mau buat apa? Kau kira-kira dalam rancangan kau mau konten? Sekarang ni saya mau buat video untuk family. Saya mau tengok perkembangan macam, saya mau buat satu video yang saya mau nampak yang dari drone kecil macam gitu. Saya rasa belum terlambat lah sekarang, walaupun anak saya yang paling kecil pun
3 tahun sudah. Alright, tapi alright. kalau boleh mau tengok macam gitu. Yes. Ya. Sebenarnya it's never too late kalau mau start Ya, betul. simpan history. Saya punya family history. Betul. Ya, betul. Saya pun start vlogging dan juga YouTubing ni sebenarnya because of saya mau tengok saya punya kerja, saya mau simpan saya punya kerja di sana. Itu pada asalnya. Dan maybe 20 years again nanti anak-anak cucu ke apakah mana tahu kita panjang umur, harap kita panjang umur ni boleh tengok balik. That's one of it lah. Diorang pun dapat tengok. Yes. Good. Kami doakan Faizal dapat dua-dua benda tu. Amin. Alright, amin. Ken. Good for you guys. Alright, Ken. For me, since Faizal cakap yang masa yang terdekat ni lah kan. Ya, betul. Satu lah. Saya mau handphone satu. Cukuplah dengan sebenarnya Samsung Note 8 Untuk ni. makluman semua, sekian ni banyak handphone, satu dia jual, satu termasuk pergi tangki baru kemarin. Tangki Sebab biru. saya biru. sudah minta satu, dia tidak membagi ya. So, sesuai lah. Itulah kau. Sumpahan Faizal. Baru saya kau bagi kan daripada dia masuk di parit pula di bak tangki di luar. Tapi mana kita tahu juga kan. Itulah unexpected kan mungkin dia dengar. Kau punya Google Pixel kau nak pakai? Hancur. Itu tidak dapat buat call semua. Oh, itu janganlah kalau gitu. Alright. So handphone yang saya tengah mau cari sekarang ni LG juga balik. Wow, Dengan LG ya. LG ada V40 yang saya kasih masuk dalam tangki, termasuk Ataupun upgrade. ataupun LG G7. Sebab kenapa? Saya mau yang capability fotografi dia dan juga dia punya audio dia. Alright. Video, Audio dia kau dah best. sebut lah video. Video pun best juga. Okay. Alright. Video pun best juga. Baru sih aku tunjuk-tunjuk Tori dia punya sound chip dia apa kau bilang Tori sini. Serius. Sudah berhabis secakap keesokan hari dia masuk dalam tangki. Bagus. Alright, secondly, kau ni orang gadget, apa lagi? Actually banyak kau sebut tapi dapat dua saya bagi. Okay. Secondly yang saya mau PC baru. Laptop maybe not really lah. Alright, Laptop saya lebih okay. suka boleh bawa gitu lah. PC to do your gaming or what? PC tu macam multi-purpose lah. Multi-purpose. Ya. Not specifically for gaming. Dia mesti boleh cover gaming. Okay. Ya. Because So, kami mau suggest iMac kalau kau it's I not know. that expensive kalau mau dapat second hand ke apa kalau iMac it's 2,000 gitu boleh dapat. Tapi Saya dah fikir juga ni. it's not compatible on gaming lah itu Ya, saja. Betul. Bukan not compatible, not really suitable untuk gaming lah. Not powerful enough lah. Tapi kalau editing video, sound and everything, kami sudah teruji pun. Kami sudah buat short film, even kami punya film penuh pun kami sudah pernah buat with this iMac. Poison ni tau. Ini bukan lagi poison, ni racun berbisa ni. Ini wishlist ketiga lah. Okay lah. MacBook lah. MacBook lagi power, boleh bawa sana sini. Kan, sekarang MacBook nipis, ringan. Kau ingat. Harga dia Lagipun, kalau kita bujang tidak fikir, orang Zal angkat saya kan Zal. kami dulu apa? Alright. Okay, dua saja. Saya beralih kepada saya. I want a Huawei P40 Pro, upgrade of my phone P30 Pro. Saya sudah bukan bilang I got addicted on doing vlog, doing sound, especially audio, visual lah, editing apa semua. I hope P40 lepas budget, of course dia lebih upgrade daripada P30 Pro kan. So I hope at least an upgrade untuk saya punya video. Sebab macam P30 Pro ni kau tiada wide di selfie punya kamera ataupun front punya kamera, dia tiada kau nak beli kasi wide, tapi di belakangnya memang boleh. Memang dia ada night mode juga apa semua, tapi kalau dia very limited punya source of lights, dia memang tidak berapa sangat juga. So P40 Pro ni dia punya kamera depan boleh wide. Boleh. Wow. That's what I've read lah. Oh nice. Sebab my wife punya iPhone 11, Wow. dia depan belakang boleh wide. Wah. Boleh kasi wide. Tapi Huawei kena ban kan dia punya. Well, diorang sudah jawab itu barang. Itu actually itulah NFP tu. Naik turun tu chat US kasih ban ini, tapi diorang kasih keluar chipset juga. Susah juga mau ban sebab barang iPhone pun semua di assemble semua di China juga kan. Well, itu satu. Secondly, I wish to have a new MacBook Pro lah yang barunya. That is my wish lah. So that we can upgrade untuk kita punya podcast, upgrade kita punya video, More efficient work. more efficient untuk kerja. Nice.
I think itu je lah. 2 benda. Nggak boleh buat cakap banyak. Kita ni orang lelaki ni, kalau 10 pun tak cukup gadget. Kalau boleh drone masuk sekali. Apa lagi tu? Saya mau sebut sudah drone Kan? Alright guys, kita punya ending untuk set yang pertama ni. Kita carry on, kita punya game yang kedua. Kamu cerita-cerita dulu sekejap. Saya mau set up saya punya kamera. Kamu ceritalah pasal... Saya tidak mau cerita pasal hantu. Jangan, kau sebut lagi. Cerita di Hanoi itulah. Saya belum tinggal lagi gambar itu. Aku respect lah dengan orang tu. Sebenarnya benda tu tidak lucu. Sebelum ni saya tengok tidak lucu. Malah saya respect. Tabik spring lah. Tapi bila kita podcast ni, bila member kita cerita kedudukan, so imagine aku tu melampau-lampau. I'm sorry. Bukan sengaja lah. Okay, to be honest, takziah pada keluarga mangsa tu dan tahniah kepada orang yang membantu tu. You are hero lah. Alright. Good job. Tapi kalau saya share nanti di grup kita, kamu jangan ketawa lah. Okay, pasal itu. Okay, kita carry on kita punya game yang kedua untuk episod 11 ni. Saya sudah prepare untuk kamu 4 games actually, termasuk untuk kita punya second ataupun last episode 12. Macam no laugh challenge. Okay, we go for as you wish. No laugh challenge. Yes. Okay, both of you, kalau kamu tahu kamu kalah, point by point lah. Saya akan tulis dia punya. Saya akan tulis saya punya. Itu sudah point. Alright, no laugh challenge. Urut lu muka kamu. Kamu cuba dulu, jangan ketawa lah. Saya susah ni sebab saya dari tadi kan saya tengok mau tengok si Faizal sebenarnya. Bila dia buat lawak orang tengah serius, saya tengok di bawah supaya enggak berhambur. Alright guys, this game called No Laugh Challenge. Alright, I'm gonna carry on with ini bukan carry on, ini bukan ganti-ganti, ini together ni. Kamu berlawan both of you, okay? Alright. Saya akan start dengan alright. Number 1. Kamu kena tengok saya lah. Okay. Alright. Recording ke tak? No. Record lah. Okay. Alright. Let's go. First. Dia kalah ni. Saya tidak. Saya jadi judge. Ini kami dua aja. Ya, kamu dua saja. Ini tidak adil. Betul, itulah. Kalau ada lagi satu moderator kan bagus. First. Ready? Ready. Okay, kamu ingat dulu pasal yang tak lucu lah macam tai. Okay, inilah. Okay. Alright. Okay. Buka apa tu? Okay, alright. Okay. Ready ya? Okay, sudah. Saya tengok bawah saya supaya kamu tak terganggu. First. Saya menang motor. Oh, Faizal Tan. Okay. Alright. 1-0. 1-0. Ingat tak markah kamu? Saya ingat tu iklan tu bodoh. Number 2. Ready, Ken. Kau jangan suka kau ni sikit-sikit loh, Ken. Kau ni. Shit, man. Ken akan ke rumah Timur Tengah. Yusuf Tayo. Mati. Alright, okay. Okay. Itu seri kan kamu? Dua-dua ketawa kan? Oh, kau tidak ketawa kan tadi? Tidak. Alright. Seri sudah. Satu sama, okay? Okay. Indi listen carefully. Indi binininging. Okay, alright. Wow. Okay, very good. Okay, terus carry on. Saya tengok saya ketawa. Okay. Don't buy Cultist original, not the purple disoriginal. Singte. Don't. And the winner is
Saya sendiri setiap saya pun ketawa. Oh gila betul aduh. Tidak suara dia tu. Don't buy a Cotis original, not the purple taste. Alright, 2-1 Faizal. Alright. Shit. Oh man, okay. Gotta stop laughing, man. Shit. Okay, number 5. Number berapa? Number 3 sudah kan? Hai, saya pengumpul duit lama. Do you have an old money? Saya pun ketawa. Gila. Kenapa saya ingat? Baru-baru ini saya ketawa pasal itu. Okay guys, tengok siapa yang mental dia kuat ni guys. 3-1. So kalau ada apa-apa game yang melibatkan benda ni, kau boleh invite saya. Kau tengok Faizal. Alright. Oh man, this is so funny man. Seriously. Carry on lah. Okay. Alright, Faizal setakat ni 3-1 sudah dia. Bukan, kau 1-3. Sebab dia yang siapa yang paling kurang dia menang kan. Okay. Saya teruskan lah. Terima kasih yang berhormat Rembau. Saya pergi ke pasar borong di Pasar Selayang. Harga barang semasa GST lebih rendah daripada bukan kasino kah kira tangan. Ini apa ini? Yang diberitahu ini biadab, ini kurang ajar ini. Fuck you. Oh, wow, alright. Oh, very good. Okay. Bung Mokhtar. Hey, Bung. Alright, carry on. Wow, okay. Saya pun nak ketawa kalau ini. Hati senang walaupun tak punya uang. Bohong. Oh, iya. Right, very good. Okay. Next. Anda rasa saya ada masa untuk sakit kepala? Oh, hebat tu. Alright, okay. It's not funny, bro. Oh, wow. It's Wow. not funny, bro. Oh, wow. Oh, very good. Okay. Last kali. Ini last kali ya. Oh, berapa sudah? Masih 3-1 lah kan tadi? Yang lepas tu kamu tidak ketawa kan? The last one. So, I know Penentuan. I'm winner. Ya, betul. Kau menang sudah lah kan? Tapi ini saya rasa kamu dua-dua ketawa lah. Vaksin. Saya malas. Aduh. Oh gosh. Aduh. Vaksin punya mas. Okay guys, itu saja kita punya game. Actually saya prepare lama ni game sampai saya mau cari apa yang boleh buat kamu ketawa. Okay, the winner is Faizal. 3-2 ah. 3-2. 3 sikit ni 2. Yang lain tu dia dah ketawa, saya ketawa sendiri, which is very good. Okay guys, kita wrap up dulu before kita start kita punya episode yang seterusnya, episode 12. Thank you very much guys untuk yang bersama-sama dengan kami. Kita ada kupas banyak hari ini. Kita ada kupas pasal Kerajaan Baru Negeri Sabah. Kamu puas hati atau tidak. Kita ada juga cerita pasal tempat-tempat yang weird di dunia, apa yang ada kita di antara kita. Hantu kita ada cerita tadi. Jangan cerita panjang-panjang. Terus kan kita punya gadget punya limit ni, perlu ada limit atau tidak. Dan juga kita punya gadget wish list yang kita perlu ada, yang kita idam-idamkan. Alright guys, thank you very much. Saya Ricardo. Saya Kenny. Faizal. We're signing off. Lagu dari Langit Podcast. Ciao, Bella. Ciao, ciao. Bye. Ini cerita Dapur Net.